Oh my gosh, hwnna bach yn zoomed in, nag yw e? Oh my gosh, Reit, te. Fi yw Tanwen, mam Neli. A fi yw Ollie, dad Neli. A ni yw Tanwen Ollie o cyfres 1, Tanwen Ollie. Yn y gyfres diwetha, o'n i'n byw yn tŷ Ollie, o'n i'n gweithio llawn amser, a gath Neli geni. Be fedrwch pobl ddisgwyl o'r gyfres nesaf? Ollie's already said it's not happening. No comment. Croeso I cyfres 2. Ni wedi cael newid mawr arall yn ein bywyd ni. Hi guys! Croeso I tŷ newydd ni yn Abertawe. Fi ddim actually yn gallu credu bod fi ar fi'n gweud hwn, ond fi yn hapus iawn yn Abertawe. O'n i'n gweud trwy'r amser bod fi moyn byw yn Gaerdydd, byswn I ddim yn newid dim byd nawr. Hefyd oedd y tai yn rhatach mewn Gaerdydd. O'n I definitely angen symud achos o'n I angen mwy o le, ond mae'r mess dal yn absolutely disgusting. Hwn yw'r lounge / stafell wara Neli. A hwn yw'r gegin. Fi yn caru gegin ni. Fi'n caru bod mwy o le. Fi yn caru yr ynys yma. A fi'n gallu rhoi loads o fes ar hwn hefyd pan fi'n cwco. Hefyd Ollie, achos mae Ollie neud mwy o fes na fi. Who would you say is the messiest? The answer's Tanwen. I'm the tidiest in the kitchen. Nah. If we're doing it in general, Ollie is very tidy. No, I'll give that to you. Yeah. No, I will give that to you, okay? If we're doing just on cooking a meal, Tanwen is tidier. Yeah, I clean up while I do it. Specific meal. But in the kitchen in general, me. The mess you make when you cook. Okay. There's a slice of garlic that's stuck on the hob from when you cooked on the other day. It's still there. If you want to go see, I can see it from here actually. Dyma utility room. So hefyd yn really messy. Mae fe, y ffaith bod yn i'r stafell yma'r gyfer mess yn amazing. Pan pobl yn to draw, fi'n gallu just hablu popeth mewn fyna a cael drws. And no one needs to see what's in there. So basically, mae Neli'n cysgu ar hyn o bryd. Mae'n messy. Mae Neli na. Mae fi symud. Byswn ni'n gweud bod Tanwen yn berson messy iawn. Byswn ni'n dwlu gallu gweud bod hi'n berson teidi iawn. Ond dyw hynna ddim yn wir. O gwbl. Ond na ni, felly fi'n trio pur o gweud gormod. Mae hwn yn messy. Sa'n gallu excuse am hwn achos stafell fi a Ollie yw e. So, hwn yw ochr fi. Ti'n meddwl bys i yn glanhau mwyn I ni ffilmo? Fi'n meddwl bys y Tanwen yn glanhau mwyn I bobl ffilmo. Fi'n gobeithio bys hi clirio ambell I beth. Wel, fel ni'n neud fan hyn. Stwffo ambell I beth mewn I ambell I gornel. Bydd mami watcha hwnna, bydd hi fel, fi ffili credu bod ti heb dacluso. I was like, but that isn't me. Like, byddai di tacluso hwn I chi ddod heddi, a byddai ddim yn gallu ffindio'r pethau yma nawr. Weithiau pan mae guests yn dod, fi'n syfo hwn I gyd fan hyn. Achos pan maen nhw eisiau house tour, ti ddim yn gweld y mess wedyn ni draw fan hyn. That's really bad. How do you feel about Tanwen's side of the bedroom? I tend to have to go with my eyes closed. Her side I try to avoid. And she started leaving her stuff on my side of the room. So I just pick it up and fling it over to her side. Mae e'n neud pwynt mewn, most of that, oh my god, your side of the room compared to my side of fi fel. Gan bod fi'n dad iddi a mae fi sy'n ffilmo fe, na dwi ddim yn sylweddoli bod hwn yn mynd ar pledu. A wedyn, fel ti'n gweld, mae mes yn bob man o pethau wedyn, dweud drwy'r amser. Ti definitely chwyd, mae hwn yw wardrobe ochr Ollie. Mae'n really, really
drefnus. Ie, wedyn ti'n mynd I ochr fi, it's intense. Ond fi'n gwybod le mae popeth, like, fi'n gallu just fel mynd I ffind o be fi angen, and that's okay. Mae'n daclus o hwn yn really gloi. God, I'm disgusting I hwnna. Don't show me filming me. Honestly, o'n i'n gofod ti'n mynd I wneud hwnna. Well, there's no point fi taclus yn hwnna, cos fi'n pawb ti'n gweld fi'n neud e. Bys o weithio fi bod fi'n relatable na bod pobl yn watch fe'n gweud, like, shwt mae'n gallu neud hwnna gyd, cos fi ddim yn gallu neud e gyd. Achos, like, I can't do it. Even though fi siwr o fod yn gallu taclus y rhwng fi. Like, mae Neli lawr am naps am awr nawr, fel fi siwr o fod, ond mae weight fi fel, cup of tea? O'n i'n mynd I weid this morning, ond ysbrydrec. Fi'n really messy, super duper messy. Mwy o fes. Mess, very messy. Hwn yn messy. Mess. Fi'n messy. Oh well. Ollie! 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 Yeah? Where's the clean bottle that was up here? Bring it out now. Can't have this on TV. Mae bywyd wedi newid siwt gymaint dros y 6 mis diwetha. Ni definitely ddim yn cysgu. Hefyd, mae Dydd Sadwrn a Dydd Sul fi wedi mynd yn plan o pethau fel bedydd yn ferchi. Ac yma mwg yn yma sôn o. Gwallt i'r da. Mae Neli'n cael ei bedyddio heddi yng Nghapel Salem yn Canton. Oedd hwn yn rhywbeth o'n i'n really moyn neud, oedd Ollie, wel, Ollie ddim yn, beth yw'r gair, Crisnog? Yn grefyddol. Dyma ffrog, Neli. Blue for a boy. Na, blue for a girl. Pink for a girl, blue for a boy, nid? Ni'n gender fluid fan hyn. OK, fi angen neud make-up fi nawr. Is that OK? I'm in the other room. O, fi angen lip salve. Sneb yn gweithio ti pa mor anodd yw gadael y tŷ gyda babi. Fel, mae e mor chaotic, mae gymaint mynd mlaen. Efa, ti gyda clip gwell? Ydw. O, diolch Efa. So ar fod ar bedydd, o'n i just ar gael I helpu mas gyda unrhyw beth. So ni wedi cael yn hunan yn barod yn gynnar. So when I bo fi ar gas, so when I bod Tanwen yn gallu cael un yn barod, bod hi ddim yn gorfod becso gormod am ble mae Neli, be mae'n neud. Y ti fel yn symud Neli, just flipo hi dros, please. God ti, Neli! Oh! Mae yn gallu bod yn ffysi. A roi'r cushion fel, yeah. Na, i'r ochr o hi, yeah. Ti? Ddim mor agos, ddo. Helo! Neu wneud hi just symud iddo fe. Mae hi yn licio gweud fel un fi eisiau, mae Neli, mae hi'n ei hwn, bydden ofalus am hwn. A ti'n gwybod yn enwedig pan maen nhw mor fach, ti hefyd bach yn, ti'n gwybod, uptight, achos sa eisiau Neli frifo pan fi'n edrych ar ôl I. Oh! Oopsie daisies! Oopsie daisies! Oops! Oops! Fi'n meddwl bod mame yn well ac yn nabod ei plant yn well. A bod Efa yn dysgu ar yr... Sa'n gwybod beth yw'r gair? Ar y job. Ar y job. O, ia. Ti, na ni, o'na well. Ie. Ydy, really nice. Dwi'n pink fi gyda bows di. Sa'n gwybod pa I yw hwnna? Mae well da fi pan fi wedi penderfynu o flaen llaw y noson cynt beth fi'n gwisgo diwrnod wedyn. Achos sy'n byd yn wath na stres o feddwl be fi'n mynd I wisgo. O ie, rhy gormod. Rhai weithiau rhy gormod. Rhai weithiau rhy gormod, ie? Ie, yr un Beth ti'n meddwl, Neli? Fi'n ti'n licio? Hynny yw, na beth sy'n lyflu am cael merched, mae Tanwen Ollie fan dda, os fi'n gwisgo rhywbeth am bell waith, nawn nhw fynd, a wedyn fi'n newid. Achos os nag nhw'n gallu bod yn onest a fi, sneb yn gallu o se. Ti'n licio hwnna? Neu ti'n licio hwnna? Sut wyt ti pan mae'n dod I reoli damser? O, Faint o glwch fi? Ni'n 30 mas o amser Efa. O'n i eisiau bod yn barod erbyn 10. Mae Tanwen yn dieddol o fod yn hwyr. Dyw timekeeping Tanwen a'i amser iddi ddim yn
Wych. Fi wastad yn gweud bod fi ar amser ond dim ond just. Fel I'm on the dot. Fi yn, I am always on the dot. Ydw fi yn? Ollie, are you nearly ready? No. Oedd bod ar bedydd mor chaotic. Mae angen fel huge 5-person operation i gael babi'n barod i fynd mas. Mae'n hectic yma, Caio. Very hectic. Hello. No number 3s. No number 3s, okay? Mae hi'n llefen. Okay. Bod ar bedydd o Tanwen fel oedd i bob amser. Good girl. Hwna'n stained. Dim pŵ. Avocado. Sici ar y gwely. OK. Diolch, Neli. Oedd hi'n stressed, oedd hi'n hwyr. Mewn â fe. Good girl, un braich. Mae bow hi yn front bag Cymru Ollie. Fi ddim yn gyda brwsh gwallt fi. Fi angen rhoi socis mlaen arno hi. Os ti moyn, ble mae shoesies hi? Oedd e'n really stressful. Uh-oh. No way. Uh-oh. Mae'n pall gael i fi roi as gyda fi. Come on, flat, Neli. Fi angen ti roi tro ti'n flat. Oedd hi just fel... O'n i fel... Very expensive shoes. O'n nhw yn ffit o hi pam nes i brynu nhw. Sick! Whoa, oedd hwnna'n stressful. O'n nhw yn ffit on y diwedd, we got them on. Do I look okay with the sandals? Are you sure I'm not... We need to go. Yes, we're going, we're ready. Fi ddim yn berson hwyr. Fi'n licio bod yn gynnar. Fi'n cysau bod yn hwyr. And we definitely have enough milks, yeah? Is the bag in? Yes. Gosh, nes i ddim bita bwyd. Yes. O, diolch, fi'n poeni bod yn edrych bach fel ffrog priodas. Just i ddeud wrtho ti, Johnny, this side is my best side, ond na fe. Neli, Meillionen, Awen, rwyf yn dyfyduddio di yn enw'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Amen. Oedd hi'n amazing. Really, really good. Wasn't she? Yeah, really, really Nath good. hi just wenu a chwerthin. And She laughed at all the right moments. She did. Yeah! I bron y cyrraedd. A nawr ni'n cael cwbl o drinks. I have been called up to the Wales squad, which is really nice, really exciting. So I'm looking forward to that. Llongyfarchiadau. Yeah. Yeah! Feeling nervous, chuffed? Nervous, And very chuffed. nervous, but very, very chuffed, yeah. Just very excited. Stop trying to get the drink. Oedd e wir yn special pan ffindio ni mas bod Ollie wedi cael ei ddewis i Garfan Cymru, neu bydde? Oedd. War teg, mae hwnna'n kind of un o dy uchafbwyntiau di fel chwaraewr harmoni bod ti'n cael cynrychioli dy wlad, yma. Good luck. Nethon ni ffind mas bod Ollie wedi cael call-up i Gymru pam is i a Ollie a'i fam mas am gyno a nath e weithio ni bod e wedi cael call-up. Ond o'n i bach yn gutted achos o'n i'n gwybod bod fi wedi bwco Ibiza mewn cwbl o wythnosau dros y camp. So oedd hwnna bach yn disappointing i fi, ond hefyd, oedd e'n okay. O'n i wedi gallu watcho fe mewn clwb tra o'n i'n danso. Do you mind that Tanwen was in Ibiza for one of your games? Oh God, I didn't mind that. Of course I didn't mind her being in Ibiza for one of my games. Mae e'n gwybod bod e'n bwysig hefyd bod fi'n cael time off. Fi'n meddwl bod just fel edrych ar ôl plentyn yn really non-stop a pan mae mam e'n gweithio fi bod nhw'n teimlo mymgil trwy'r amser, I don't get it, achos oedd actually yn mynd am 2 noson heb Neli, just i roi bach o refresh i brain fi. Yeah, they're just really nice, actually. So potentially bydd Ollie yn cael 5 capau heno. Dwi'n gyda, Neli?
Gêm Cymru cynta Neli. Achos tro diwetha, o'n i'n Ibiza. Mam sydd wedi mynd i Ibiza? Bo fi wedi colli un gêm ar y nos Sadwrn, o'n i nôl o Ibiza ar y dydd Llun, oedd gêm arall dy Ollie ar y dydd Mawr, a o'n i na, gyda Neli yn watch Ollie. You always hope and dream of representing your country and playing for your country. To now, to have represented Wales is a pinch me moment every single time I get to go and put on the Wales shirt. Hi! Ni ar hyn o bryd yn gêm Ollie, a mae Poppy yma gyda Neli. Seeing Nelly there in a little Wales shirt is yeah, it is really, really nice. Ni'n meddwl bod Ollie yn dod lan, so ni'n... Funny off. Number 10, Ollie Cooper, him and Ollie Cray, also leaving the field. Waw, waw. Mae cyfnos mamolaeth fi wedi dod I ben erbyn hyn. Fi yn mynd nôl i'r gwaith, ond fi wedi penderfynu bod fi yn mynd nôl 2 wyth yr wythnos am nawr. Naddo. Ers bod yn fam, fi'n edmygu bob un mam fi'n cwrdd ac yn gweld achos mae e'n waith caled. OK, fi off. Mae Neli yn y car. Mae hi'n exhausted. Mae wedi llefen am yr awr diwetha tra fi'n trio paco'r car. So ni'n mynd. Phew. Ti'n mynd lan stad, e? Na. Dim os mae'n chi'n ffilm o fi, oh my gosh, byddai mas o buff. Fi newydd gyrraedd y gwaith. Fi wedi dropo Neli off bore yma, so o'n I lan am 7. Fi'n dropo hi off yn y meithrin 9:30. A ie, Mami a Eva sy'n pingoli hi rhan heddi, sy'n neis. Mae yna app gyda'r meithrin sy'n fel dangos popeth maen nhw'n wneud yn y dydd, a mae'n mor cute, mae'n lush. Basically, mae Neli fan hyn, a wedyn ni... yn barod bore yma, mae wedi cael cucumber, red pepper, cream cheese, hummus a cracker. A nath hi bita rhan fwyaf o'r cucumber, rhan fwyaf o'r pupur, a cream cheese I gyd. That's my girl. Dim hwnna oedd yr outfit nes I roi hi yn dos, mae rhaid bod hi wedi cael accident. Rhyw 8 gradd Celsius. A'r gwynt yn cryfhau hefyd I bod yn gymhedrol, ac yna erbyn dydd Sul. Fi'n really joio bod nôl yn y gwaith, mae'n fel bric, fi ddim yn goffo edrych rownd trwy'r amser, fel fi ddim yn gwybod sawl gwaith y dydd fi'n gweud na, Neli, na, a wedyn rhedeg I gorffo nôl hi. Ond, fel heddi, fi wedi gweld Neli bore yma am hanner awr, ond na gyd, bydd hi'n y gwely erbyn bod fi gytre, so sa'n gweld hi, so bysa mynd nôl yn llawn amser achos bod ni'n byw yn Abertawe, bysa ni jyst yn rili colli amser gyda hi, fi jyst yn aros am updates. Fi'n dwlu edrych ar ôl Neli pan mae Tanwen yn y gwaith. Fi'n dwlu ar edrych ar ôl I unrhyw bryd. Mae'n ferch fach hollol lyflu. Helo. Mae'n cysgu. Caio. Mae di diolch. Oh. Neli. Ie, roed cymryd mewn 10 munud, y bach gyda ti edrych ar ôl. Iawn. Ni'n mynd I gael playdate. Ar y dy Aunty Eva. Ie. Right, fi'n mynd I wneud y radio. Iawn. Oce. Os mae Mami dal yn goffa gweithio, that's okay, achos mae Dad I flarfer gytre neu mae Eva gytre. Pnawn da iawn I chi. Wel, oedd hi yn fore digon cymylog i'r mwyafrif ohonyn ni bore yma, ond dros y dyddiau nesaf, fe fydd y tywydd yn parhau mwy yn ein cyrraedd ni o gyfeiriad y gorllewin ar hyn o bryd. Felly y typeredd yn gostwng ychydig dros y penwythnos, ond ddim mor o'r ag wythnos diwetha. Ie, mam. Tanwen, diolch yn fawr iawn. Tata, mam. Tata. Mae edrych ar ôl Neli yn gallu bod yn waith caled iawn. Beth sy'n bod? Mae'n anodd gwybod pan mae'n crio beth mae'n moyn. Fi'n meddwl bod hi'n moyn rhywbeth. Beth? Sa'n gwybod. Llath. Na, mae wedi cael llath. Snack. Mae gwyneb bach pwdi arni. Fi'n meddwl bod hi'n moyn snack. Ti'n moyn snack? Wir. Yr unig bryd mae Neli'n llefen yw os fi'n moyn llath. Snack. OK. Come on te.
Come on, da fi'n meddwl efo. Sa'n gwybod? Os mae Neli weithiau yn ymddangos bod rhywbeth bach yn bod, fi yn ffindio fe'n anodd i wybod beth. Come on. Come on, banana. Yay. Come on, Yr unig bryd, ti'n conan. Mae'r ffaith bod y ddwy nhw'n gallu helpu gilydd yn ei gymaint o waniaeth, especially edrych ar ôl babi. Bwyd o ddim moyn. Mae'n gymaint o stres y bendinan, ydy we? Trio gweithio mas beth mae moyn. Ydy. Meddwl bod y bach o trial and error, ond hefyd mae o ran pryd oedd y trydwethau nath i gysgu, faint nath i gysgu, pryd oedd y trydwethau gath i lath, a gweithio fe mas o fyna. Ydy hwnna'n yummy? Nes i gymryd llun o hun a'i hala un i Tanwen. Os nag ydw i'n hala fel lluniau Neli i Tanwen, fel yn y grŵp chat, pan fi dyddi, mae'n dechrau gofyn, ydy hi'n oce, ydy hi dal yn fyw? A ti'n meddwl wrth gwrs bod hi dal yn fyw, fi just yn fysi. Nes i literally fel hala text fel ydy Neli'n fyw, a nath neb ateb am awr arall. Ond mae Efa yn dda iawn yn hala lluniau. A ie, mae fe'n ei gymaint o waniaeth pan ti'n gweld bod nhw'n oce. So, gyna, nes i hala hwn, Neli'n y pram, a wedyn fi newydd hala hwnna. So, Neli'n joio banana. Basically, fi wedi cyrraedd gytre. Dyma pam, I don't deserve Ollie. Fi'n meddwl taw, di llun, o'n i mewn fan hyn yn ffilm o'r mes. Mae'n ddydd Mercher heddi, fi literally newydd cyrraedd gytre o'r gwaith. Fi wedi rhoi Neli yn y gwely. Mae Ollie yn ware heno. So, fi gytre. A fi literally wedi dod gytre i stafell completely glan a gwag. Fi wedi neud mes fyna'n barod. Fi ddim yn gallu mynd rownd fan hyn i ddangos fi, achos sa'n gwisgo comfy trousers fi, achos fi ffili ffindo nhw. So, Ollie, pan ti'n watcho hwn, caru ti, I love you so much. So today, ni'n mynd i bigo lan coed yn y dolyg. I am worried it's going to be too puffy. Byswn ni byth wedi gallu rhagweld Tanwen yn coginio cynon y dolyg yn ei gyd. Ollie, while you're doing the oven with the sif, have you thought about proposing? Right, cut.